Shiga hkam dat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2026 ning August shata praw 5, lamu kap shata 5 ta, shata si 2 ya shana lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe, ngai Nhkum Nang Shan kaw na hti shana sa wa na re. Ginwang ginjaw Kani Nanghpang Pat Jasan Komiti hte Ginra Daju Pat Jasan Komiti ni ta gindun nna, bungli shang shamu shamawt ai, lai wa sai July shata laman Kani Nanghpang dut hpaga galaw masha, Kani Nanghpang hte arung arai law law hpe rimzing la lu ai lam chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw, Sinna ginwang ginjaw, Dingda ginwang ginjaw, Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw, Sinna Dingda ginwang ginjaw, Uru ginwang ginjaw, Nmau ginwang ginjaw kata bungli shang ai hta, Kani lusha ai masha marai 70, Kani hpraw palin kaji lahkawng, jahkru tsi bu 1, sapya kawk 10, penicillin palin 23, Kani hpraw paip 128, mali omega bu masum, Kani chyang panlap majaw masum, Kani chyang gram 2, yama tawng mun 24,326, htuk kaji 20, htuk kaba 6, bu langai hte, manu dan arung arai mawdaw, hpawng, saike hte gumhpraw ni hpe mung rimzing la nna, seng ang ai asuya shang gumhpraw hku ap ya sai lam chye lu ai. Ginwang ginjaw Pat Jasan Komiti ni yawng tinang ginra kata Kani Nanghpang dut mari shalai shalet hpaga galaw ai masha ni hpe laja lana jep chyoi rim ahkyak la nga ai lam Pat Jasan salang ni kawn chye lu ai. Myaw mare buga ginra ni de mung Kani Nanghpang dut mari shalai shalet nga ai ni hpe DIFC hte ginra Pat Jasan Komiti ni laksan masing hte tam sawk rim ahkyak la nga ai lam chye lu ai. Hpakan ginra kata August shata praw 4 ya shani, shani hkying 11 minit 30 AM ram kaw na, marang htu sawng wa ai majaw, mare kata hka ing kaba shang wa ai re lam shiga na chye lu ai. Hpakan ginwang Nammaw mare, Sengtawng mare, Mawshan mare ni hta, gwi hka hka hte bum hka ni tung kaba wa ai majaw, mare kata de hka hpung daw kaba shang wa nna, hka lim hka kaba ai lam chye lu ai. Mawwan hka mung tung kaba wa ai majaw, Mawwan mare kata de mung hka ing kaba shang wa ai majaw, mung shawa dum nta law law, hka lim mat ai sha n-ga, hka hpung daw hte lawm wa ai hkumpup ni majaw sumpum ai lam, n-gam gyi ru wa nna, lajawng mare na shawa dum nta langai mung, hten za hkrum mat ai rai tim, masha si hkala hkrum ai lam gaw n nga ai hpe chye lu ai. Ya ten shara nkau hkan hka yawm masai rai tim, Mawwan mare kata shara nkau hkan gaw hka naw lim ing nga ai re hpe matut sagawn chye lu ai. Uru hka tung kaba wa ai lam n nga ai rai tim, Hpakan Lungwa lam Namting mare na Namting hka mung tung kaba wa ai majaw, mung shawa lai wa lai sa lam hka lim pat mat ai re. Hpakan ginra kata na mahkrai kaji ni mung daw hten mat ai lam, ga shingbut gyi ru wa ai lam ni a majaw, hkawm sa hkawm wa yak hkak ai sha n-ga, galaw lu galaw sha lam ni grau nna yak hkak wa na hpe mung, ginra masha ni hkrit tsang nga ma ai. Hpakan ginra kata lai wa sai July shata hta mung, marang htu sawng ai majaw, mare kata hka kaba sawng wa ai majaw, mare kata lai wa lai sa lam ni hten za hkrum mat ai hte, dum nta 500 grup yin hka lim mat ai hte, gun rai manu ni mung grau nna tsaw jat wa ai majaw, ginra masha ni grau nna yak hkak nga ai re lam, shi sawk Uru brang tang dun da ai. ကျွန်တော်တို့သည် မြန်မာနိုင်ငံနှင့် နိုင်ငံသားတို့အပေါ် သစ္စာရှိပါမည်။ Laiza Muklum kata hpaw sharin nga ai ကချင်ပြည်နယ် ပညာရေးစုန် တက္ကသိုလ် KSCU jawng kata na SAS ဝိဇ္ဇာသိပ္ပံ တက္ကသိုလ် ni kawn August shata praw 4 ya shana maga 4:00 PM aten, ginsup shingjawng poi hpaw hpawng lamang galaw ai re. Hpawng lamang hta KSCU ဒုတိယအဓိပတိ ဆရာကြီး ဒေါက်တာအောင်နိုင်သူ hte SAS jawng up sara kaba ဒေါက်တာကိုကိုမောင် yan kaw nna, SAS jawng sara sara num ni hte jawng ma ni yawng, rawt malan myit hte du wa na shawng lam a matu, rau sha myit hkrum mang rum ai hte hkawm sa wa ga nga nna, shatsam mungga tsun sai re. Jawng ma ni laika sharin ai lam hta sha n-ga, ginsup ai a marang e, hkumhkrang hte myit masin zet let hkam ja na matu, rawt malan nga ai aten hta jawng ma ni hkam sha nga ai myit ana ni hpe shaprai lu na matu hte, jawng ma ni university student life hpe hpring tsup hkra lu hkam sha na matu yaw shada let galaw ai re nga nna, sara kaba ဒေါက်တာအောင်နိုင်သူ ya na zawn tsun ai. အားကစားပွဲပြုလုပ်ရခြင်းရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကတော့နော်၊ ခုနသူတို့အားကစားသစ္စာလေးခံတယ် ရွတ်ဆိုသလိုပေါ့နော်။ အဲ့ဒီအတိုင်းလိုရယ်။ နောက်တစ်ခုကတော့ဆရာတို့ကဒီတက္ကသိုလ်ကျောင်းသူကျောင်းသားဆိုတာစာသင်နေရုံနဲ့သူတို့ဟိုမပြီးဘူးပေါ့နော်။ စာတွေစာပေပညာတွေပဲလေ့လာလိုက်စားနေလို့သူတို့အတွက်မဖြစ်ဘူး။ အဲ့တော့နော်တကယ်ကိုခန္ဓာကိုယ်ကြံ့ခိုင်ဖို့လည်းလိုတယ်။ နော်နောက်တစ်ခါဆရာတို့အားကစားကစားလိုက်တယ်ဆိုဘယ်လိုဖြစ်ဖြစ်စိတ်က relax ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်။ ဘယ်လိုဖြစ်ဖြစ်ဆရာတို့တော့တခါကျရင်စိတ်တွေပါရှုပ်လာခဲ့ရင် ဒီအပေါ့စား လမ်းလျှောက်တာတို့ဘာတို့မျိုးတွေ လုပ်ရတာကို။ ဒါကြောင့်မို့ သူတို့ဒီတက္ကသိုလ်ကျောင်းသားမှာရင် နံပါတ် 1 ကတော့ ခုနကပြောတဲ့ ကိုယ်ကာယကြံ့ခိုင်မှုအတွက်လည်း အားကစားပွဲကျင်းပခြင်းဖြစ်သလို ခုနကပြောတဲ့နော် သူတို့ရဲ့စိတ်ကြည်လင်နေဖို့အတွက်နော် ဟိုခုနကဒီ SAS နော် ကျောင်းအုပ်ကြီးပြောသွားသလိုပေါ့နော် ဒီတော်လှန်ရေးကာလမှာဆို ဆရာတို့က trauma တွေအများများတယ်နော်။ ဒီ trauma တွေကို ဆရာတို့ဒါပြေလျော့သွားစေဖို့အတွက်လည်း ဒါကျင်းပတာဖြစ်တယ်။ နောက်ပြီးတော့ နောက်တစ်ချက်ကတော့ ဆရာတို့က ဟိုဆရာတို့ဖြတ်သန်းလာတဲ့ အရင်တုန်းက စစ်အာဏာမသိမ်းခင်တုန်းက ဖြတ်သန်းလာတဲ့ တက္ကသိုလ်ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေကို တက္ကသိုလ်ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေနော် ပါဝင်သင့် ဆင်နွှဲသင့်တဲ့ ပွဲတစ်ပွဲတစ်ခုအနေနဲ့ နောက်တစ်ခါ University Student Life ကိုလည်း ဒီကျောင်းသားတွေကို အပြည့်အဝရသွားစေချင်တဲ့ ရည်ရွယ်ချက်ဖြစ်တယ်။ နောက်ပြီးတော့ သူတို့တော်လှန်ရေးကာလမှာပေါ့ ကျောင်းတက်နေရတဲ့အခါမှာ ဟိုဖြစ်သလိုလေးတက်ခဲ့ရတယ်မဟုတ်ဘဲနဲ့ တက္ကသိုလ်ကျောင်းသူကျောင်းသားပြရဲ့ ရသင့်ရထိုက်တဲ့ဆိုတဲ့ အခွင့်အရေးလို့ပဲပြောရမှာနော်။ အဲ့ဒါလေးကိုလည်း ရစေချင်တဲ့ ဒါစိတ်ဆန္ဒနဲ့နော် ဒါဒီပွဲကိုကျင်းပခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။ နံပါတ် 3 အနေနဲ့မေးချင်တာကျတော့ Ndai sawn ginsup lamang hpe laning mi hta lahkawng lang galaw nga ai hte, jawng hta jawng ma yawng marai 3000 grup yin, meja yawng 15 nga ai re lam chye lu ai. KSCU daksu gaw du wa na shaning hpaji ladaw hta, political science meja hpe mung hpaw sharin sa wa na re hte, jawng ma ni a matu nga shara ni hpe mung byin mai daram lajang sa wa ya na re lam chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw kata na mare kahtawng ni hte, hpyen yen dabang ni hta mare woi awn komiti salang ni hte, pat jasan komiti salang ni lata gindun nna, ramma ni hte lawak ngan ni hpe jit jep ya ai magam bungli dingyang shang nga ai lam, lit nga salang ni kawn chye lu ai. Ginra kata kani nanghpang hkoi sai wa lu hkra jawm shakut nga ai sha n-ga, ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng hte magam bungli ni dingyang shang nga ai re lam chye lu ai. Hpyen yen dabang shara ni hta kani nanghpang tsi mawan dut ginlen lusha ai lam ni nga wa ai majaw, shawoi na hta n-gun dat pat jasan bungli shang nga ai hte, ja ja rim ahkyek la nna, dawn dabang ni hta dawn jasan ya nga ai re lam shi sawk u ma shiga jaw da ai re. Laksan Kambaiti ginra kata uphkang komiti salang ni hte municipal magam dap kawn ta gindun let, gat seng hte lusha seng ni hkan ten lai lusha jen jep ai lam, hkring hkring galaw nga ai lam, mare komiti salang ni kawn chye lu ai. Mare kata ndai zawn, ten lai lusha jen jep ai lam gaw, hten ai n kaja ai lusha ni mung shawa ni n sha hkrup na matu hte, lusha seng hpaw ai ni hpe mung sai jep, ana jep ya ai lam ni galaw ai re. Kambaiti ginra kata Miwa de na gun rai ni malawng shang ai re majaw, grau nna aten lai lusha jen jep ai bungli hpe, seng ang ai magam dap ni kawn shata mi hta yawm htum kalang, jen jep woi nga ai rai nna, tara hte hkrak masa gawn hkang nga ai lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.